Czy każdego ranka budzisz się z myślą, że żaden facet cię nie chce? Czy czujesz się brzydka i każdy uważa cię za nieatrakcyjną? Czy modlisz się codziennie do Boga o piękną i niepowtarzalną urodę? Boże, daj urodę! Używałaś wszystkich możliwych środków i nic nie pomogło? Teraz możesz to zmienić! Nowe usługi ciotka Sabena odmienią i odświeżą twój outfit. Nareszcie będziesz zauważalna i postrzegana za piękną przez wszystkich mężczyzn. Bo we mnie jest seks, gorący jak samur, bo we mnie Największe ogiery będą na ciebie lecieć. on biodra opływa, wypełnia mi biust, żar sączy do ust. Bo we mnie jest seks, co pali i niszczy, tysiące już serc wypalił do zgliszczy. Kogo zmysłów pożogą ogarnie już ten, nie zezna już ten, co